pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Luisa cuschigna. Che fast, Luisa? dumonda Lupo. Io faccio ina terschola, che è una surpresa per bap e mamma. E scu ins foglia una terschola? Ma igl emprem ins sto far la pasta, allura ins furma la terschola ed allura ins sto la metter aint il furnel. Te pos gidar schi te vot. Vot gidar er te? Na, Ia vart. Fregna fo stirnidar. Trugir la pasta fo mal allas musclas. Ed ovs vignan or dil tgil dalla gagligna e quel am para schi disgustos. Nus duvrain anc la stadeila, la palotta ed in sdomign. Scheia, ussa pudainsa scumanzar. Igl emprem stuainsa metter aint la fregna. In entir paquet. Causa chi nous ischan schi magliadruns. Alloura stuainsa far ina rosna ainten la fregna e metter aint treis domins sal. Alloura stuainsa taglier tochins, painch e trugir. Ussa stuainsa svidar il latg aint il liter. Mm, quant latg sarogl da metter aint? Ia crei chi mamma e bap mettan aint tant. Ella sveida il latg aint il liter enfin chi ch'el riva sil terz stritg. Ussa la stuainsa piglier or e metter se meisa, allura la possa trugir culs mauns, ch'el vo miglier. Veis chi fregna fo stirnidar? Luisa troja anavant. Forsa vaia mess aint mengia pac latg, deila tutteneda. Ella piglia il paquet dil latg e sveida quel sur la pasta giu. Ina cascada da latg! Sveida anche un po sur giu, allora datti il lai da latg ed allora possa far bogna ent il latg. Ussa ella la pasta mengia bletscha. Io mettaint anche un po fregna. La pasta tacha ussa bagn ensemen. Ea, ma l'è deira scu un crap. Insatgi è franc fallo. Ma che è il capitò co? Ia leva far ina surpresa e far ina terschola per d'ensolver. As fa tut suletta ina pasta da terschola. Ea, ma lupo ha gido. La pasta è ainten la cuppa e sto lavar. Che bel chi ti has fatg ina surpresa. Ina terschola per d'ensolver. Che buna idea. Ma dentant chi la pasta leva, na tagiainsa la chadafi, che manegiast? Quella sa deireria. Fatg vez in vegl schmarlatem. Quel è betg nosch. Cura chi tot è sto fatg, varda Luisa schi la pasta è lavada. Ma quella vei ora in cadegna il madem. Ma bagn, conforta la mamma. Nus la pigliain scu ch'ella è e faschain londeror ina tarschola. Ellas fan permez la pasta e furman dus lungas zerps. Alura furmigl ina tarschola. Luisa stretga segl ov ed allura metti la tarschola aint il furnel. Mmm, ella savoira stupend. Ina buna tarschola vez fatg. Mmm, datti oz tarschola d'ensolver? Ia, ma ina piuttost platta. Quel para piuttost in gaffen per metter sesor las padelas, manegia Brutus. Ni che Luisa reien. Forsa vez amblido da metter aint enzatgi. Vez mess aint lavamaint? Lavamaint? dumonda Luisa. Oh na! Il lavamaint vainsan amblido! Ma bagn, di la mamma. Allora el che la miglra terschola sainza lavamaint chi va maglier enfin ussa. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.